السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان، وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان، وعلم ما يكون، وعلم ما لا يكون، لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان، ولا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان. وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Stratégie numéro 49. Mes frères et sœurs, aujourd'hui, on va mélanger langue française et langue comorienne. Parce que il y a des gens qui ne comprennent pas la langue comorienne. Il faut écouter le message. Il faut qu'on envoie le message en mélange français comorien. On est déjà vous dire tout le temps. Mais toujours, silence. Aujourd'hui, c'est le stratégie numéro 49. Wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wana hatru, wanawashe. J'ai besoin de vous répondre cette question. Vous les femmes musulmanes, aujourd'hui je vous pose cette question pour vous me répondre cette question. Attachez vos ceintures pour me répondre les sept questions. Et on va voir ça, un, deux, trois, quatre. On va voir les qualités de mèches et les qualités de postiches et les fils. Et tout ça, on va voir les qualités et on va écouter beaucoup de choses concernant le Coran, les hadiths, les paroles des Sahaba. Mais j'ai besoin de sept questions seulement. On va mélanger en français maintenant. Watukufu, les sept questions, on va mélanger en français là. Watukufu, wanashe wahangu, wadzadze wahangu watukufu. Rimwelezani nkado zindji hata kamtsuelewa. Leo tsezi tsizi zingara djao, ngamdjo do djusa ndzima ndzima. Fundi, leo ngamdjo ka udo djusa ndzima ha ndzima. Ze mèches, ze postiches, ze fils, ze mbondzi, ze hamba, ze ficelles. Mtru ya umo zitswani. Leo ngamdjo do djusa ndzima ndzima. Pvanu tsizi zingara piya une fois. Sha ngamdjo do zidjusa ndzima ndzima. Na pvo ngamina dakika ntsashi darasa leo, ketsina dakika zindji. Watukufu, tsisa tsidjusa ye Boeing, haina mndru natre ceinture niyo nde GM yaho. Uka usa undjio harimwa ye Boeing, emana nge djuhao, kapvatsi dakika zindji. Ye Boeing isa nge djuhao. Ye Boeing isa nge djuhao, kakudjatriya ceinture yahe GM, tant pis pour le toi. Car peut-être tu vas tomber, car il y a de turbulences. Leo ngapvo turbulences zindji oharimwa ye Boeing. Attachez vos ceintures et je vous aime grâce à Allah. Watukufu, tsisa tsimreyani ze salamu, eshele yatsuisha ye salamu, ne ze salamu zadja pvanu, sontsi piya ramba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namnipve mina une seconde, uka zinu ngizo zindji, ngamdjo ka udo djusa ndzima ndzima. Fundi, zinu ngamdjo ka udo djusa ndzima ndzima. Za barindi, tsamba ngamdjo ka uzidjusa un, deux, trois, quatre, cinq. Leo ngazendao doucement, doucement, hambapvi, hambapvi, moja, moja. Fundi, ena randise uruzise ma question. Fundi, pveza uriuzise ye masuala ili rindjiye oharimwa ze habari zahatru. Wamba kutsina wakati mwindji fundi, kutsina dakika zindji fundi, epveza urandisize ze habari. Handani ngamwandzo nione ka msanganyi tayari mpartage video haraka. Bo fundi wanashe kwana ukiri wa partage, ashi ngwadjo partage. Rawandza rapvwadjandza. Bo fundi, ngamdjo partage ramwandza rakamdjandza. Bo fundi, wanawashe wahe ze mèches ne ze magora ne ze postiches kwana ukiri, ngwadjo ukiri. Il faut wa partage video. Bo fundi, il faut wa partage. Leo ntsufanya mzaha mi na mndru. Yapvo tsamba ntsufanya mzaha mi na mndru. Fundi, nandjuse zila habari nidjo uzandisa ndzima ha ndzima. Fundi, narandise ye débat 1, 2, 3, 4, 5, randise. Wanashe wahangu ngamwandiso baada ya uhimidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha za rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ngamina masuala mfukare, sept questions. Mdru atsuyamba ka fundi ngo répéter, bahi ntsu répéter. Ngamina sept questions ba. Mwandzo haina mdru yapvo yanidjibu ma questions yanu. Fundi, edja nayo, sa tsandisa. Yeka pvatsi Fatiha, yo sa ritowa. Al-Fatiha, amina. Alhamdulillah. Mngu narinike za kheri ne za baraka na maesha mema. Fundi ngawe sho, tsena ngamisho leo. Sho, tsena ngamisho. Fundi, ena randise ha ndzima ha ndzima. Eruzise ma questions, tsama mdjo. Ngamtrende nandise aya ya Qur'an. Nidje hadithi ya Mtrume. Nidje izo ye swahaba wa Mtrume yahamba. Ngeni muzisane ma questions bo wanashe wahangu. Wadzadze wahangu. Tous les femmes, je vous pose cette question. J'ai besoin de répondre. Avant les questions, je vous dis le verset coranique. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiyo harimwa ye Qur'an ya ukana: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Haina ndrongo Mwenyezi Mungu yazinika Mtrume, haina ndrongo Mtrume yadjo urambiya uka narizifanye, Mwenyezi Mungu hamba ena mtweyi mzifanye. وما نهاكم عنه فانتهوا. Haina ndrongo Mtrume yadjo hamba mzitrawe na mzitrawe. Mlishe na mlishe. Yo aya Qur'an. Haina ndrongo Mwenyezi Mungu yahamba na mfanye, na mfanye. Haina ndrongo Mwenyezi Mungu Mtrume yadjo hamba na mrentsi, na mrentsi. Yapvo fundi usa urinike aya Qur'an, naam. Yendzo ye hadithi ya Mtrume, udjo urinike izo ye swahaba wahamba, udjo urinika ye masuala mfukare, sept questions, ridjo uyadjibu si wanawashe. Ukayo yaho wanawashe. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana: لعن الله الواصلة والمستوصلة. Mwenyezi Mungu halaani, Allah, il a maudit les femmes qui mettent les postiches et les mèches et les gora et les fils et les mbondzi de makoshi dans la tête. On n'a pas compris. Allah, il a maudit les femmes qui mettent les mèches et qui mettent les postiches et qui mettent les fils de makoshi dans la tête. Il y a des filles et des femmes qui rajoutaient autre cheveux de autre et les autres qui prennent les fils de basket pour mettre dans le cheveu. Tous sont maudits. C'est qui a dit ça ? C'est le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam. Il a dit c'est maudit. Owandru watriyao emagora yanyileyana. Djoko djari yaone ndzima ha ndzima, pvanu raha. Bo fundi tsama mdjo, mdjoko djari, rudo yaona ha ndzima ndzima. Owandru watriyao emagora yanu. No watriyao ze postiche ho itswani. Ze nyile za wandru wazitria mo zitswani. No watriyao ye mikitsani yahe miri ya lekeziwa ze fili. No warengao ze fili za makoshi. Warenge ze fili za makoshi izo wafanya postiche wafungu ye zitswa. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba walaaniwa. Walaaniwa ni Mnyezi Mungu. Maudit. Ye maana walaaniwa dje? Ye maana walaaniwa, الطرد والإبعاد عن رحمة الله. Wapvehwa hule ne ze rehma za Mnyezi Mungu. Yewe. Ouf. Sont loin de miséricorde de Dieu. Oh là là, fundi là. Les femmes qui mettent le mèche et le postiche, sont maudits, ça veut dire maudits, sont débarrassés, sont éloignés, sont, comment on va dire là en français là, sont loin de miséricorde d'Allah. Yaani, wapvehwa hule ne ze rehma za Mnyezi Mungu. Subhanallahi al-azim. Bofu. Eka ze nyele zahangu zipvuha, ngamwandzo nikaze le gora. Eka ze nyele zahangu ngazirisao, ngamwandzo nikaze le gora. Eka ze nyele zahangu ngizo hama mna pvilipvili. Iyo question. Bofu ya wawo nde raha ndja uzise ma question mfukare, raha. Pvanu ngamtafsiri aya ne ze hadithi basi. Raha ndja djo harimwa les sept questions. Moi, j'ai pas commencé les sept questions pour vous. Mais maintenant, je commence seulement pour mélanger le français et le comorien pour vous comprendre. Fundi là, si ma tête, ma cheville, c'est coupé. Si ma cheville ou ma tête, il y a deux maladies, et je sais pas, ma cheville toujours c'est mal. Et comment je vais faire ? Eka she hitswa bo fundi shiwolo. Si ma cheveux c'est comme pilipili. Eka ze nyele zahangu bo fundi ngizo hama pilipili na putu. Wana pilipili watiti wana kutu kutu kutu. Yapvo ntsina urenga le gora nakaza, narenga postiche nendjeza. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hauziswa le suala ilo. Mwanamshe yakaya wola ze nyele zimenyeha, hakenda yalolwa. Ze nyele zahe zipvuha, pvuha, pvuha, zirendeha mapvale. Kwala so nyele la, c'est comme mapvale. Hatsorendeha hama mndru yapvuha mapvale, mapvale ze nyele zipvuha, pvuha. Hunu zipvuha, hunu zipvuha, hunu zipvuha. Bofu ye ma question randjadja, amuhelezo randzi aya ne ze hadithi. Wadja wauzisa Mtrume, ya Rasulallah, ye mwanamshe ula ngulolwa, il va faire le mariage. Comment on va faire son nyele là, son tête là, et le cheveu coupé, le moitié ici, le coupé ici, et le sépare là ? Comment on va faire là ? On va ajouter autre cheveu de quelqu'un. Le prophète, il a dit, لعن الله الواصلة والمستوصلة. Mnyezi Mungu halaani le cheveu et la tête qui va ajouter autre cheveu que c'est pas pour lui. Yewe. Pvanu beshwa nde ze nyele zahaho wewe zipvuha. Hurenge ngwandzo urudi tsena uzitsanganye na zila zilo pvala, yo kuna udjuwa. Yewa, pvanu beshwa hutsopvweza haho kovo. Hurudi tsena huzirenge ngwandzo urudi tsena uzifanye postiche, urudi tsena uzisuke, kena ukiri. Allah. Mtrume hamba, halaani Mnyezi Mungu mwanamshe yakaza nyele wetswa djuzi tso zahe. Hau yendjeza nyele zaza tsena. Yena randise ma question bo fundi. Les sept questions. Raha ntsudja harimwa les sept questions. Tsikandza nitimizi randzi aya ya Qur'ani, nitimizi randzi ze hadithi za Mtrume, uka Mtrume nde hamba, uka Mnyezi Mungu halaani. Halafu apvasa ngamdjo harimwa ma question bo watukufu nandiso muzisana. Fundi ngapvo watru mama pvanu watsongia mahasira, tant pis pour les toi. Pvo watru mama kwatsodjiviwa, tant pis pour les toi. Il faut dire la vérité. C'est la religion. C'est Allah qui a dit. C'est le prophète qui a dit. C'est l'islam qui a dit. Moi, j'ai pas besoin que tu es fâché ou tu es contente ou tu es pas contente. C'est pas mon problème. Tant pis pour le toi. Et moi, je te dis la vérité parce que je t'aime grâce à Allah. Peut-être que tu vas écouter. Peut-être ngodjo ishiya. Ngapvo wadjo ngia mahasira. Emi ngamina haja neze hasira. Mndru nadjindji mahasira djila tso barini. Tant pis. Ngapvo watsodjo djibu bo fundi wenye magoro yao. Emi nwarani. Watso ulihidza. Na walihidza hata wadjila tso barini. Wafu kwana udjibiwa. Emi ngamina haja mndru adjibiwe. Kutsodjila tso barini wende wadjisonga kuntsina haja. Fundi, il faut nambe za Mungu neza Mtrume. Rimwelezani taratibu kamtsuelewa. Baba ngaridjo ndo mwonesani ze image aba. Yewa, stratégie numéro 49 inu. Kuka mtsuandza mwelewe. Ngamtsunga mdru ya ze hadisi, kamtsu, hapva ngamdjo doneso ze habari hapva. Ndro, ndro, ndro. Ili mdru ziwona he matso hahe. Fundi, ngamdjiyo harimwa e ma question bo watukufu nandise. Ihamba hindri, tsamba ngamina ma question mfukare basi. Sept questions. Je vais poser les questions en langue comorienne et en langue française. Sept questions seulement. Ngamina ma question mfukare basi. Première question, avant que je vais faire ça, rahana djamnika ne zinu dja umwando wona ndzima ndzima. Ngamina question ya mwando randzi. Première question. Première question. Ngapvo swahaba wa Mtrume wambwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud. Wadja mwanamshe Isilamu. Ye uswali, ye ufunga, yenda hedji. Hadja déclaré. Hauka hata postiche. Hadja déclaré, haindjeza nyile. Haishiya Abdullah ibn Mas'ud hamba ukana ngamlaani. Nisimlaani mtrumama au aengeza nyile harimwa shitswa shahe. Mtrumama ula nge ya mahasira. Basi we ndeni wewe ulaani. Ye mwanamshe ula ndja usiu. Hanerve hane swahaba wa Mtrume. Yewe ndo pvi wata udjo kodwa amba hulaani. Ye ngolaani za barindi. Yewe hindri. Nata ulaani. Le sahaba, il a dit, moi j'ai maudit parce que c'est Allah qui a maudit. Et le prophète qui a maudit. Ye swahaba hamba, eka tsilaani, uwo Mngu nde yalaani, Mtrume yalaani, ye mi mwanadamu ntsina ulaani dje. Eka mndru yalaaniwa ni Mngu, yalaaniwa ni Mtrume, yapvo ngwandzo mimi ntsimlaani, kena ukiri, lazima ndunge izo Mngu yahamba nizo Mtrume yahamba, yapvo lazima sontsi piya rilaani. Yewo, oh! Randzi Mngu halaani, Mtrume halaani, apvo iyo amri lazima pvatsu rilaani. Yewa, yapvo ma question tsa ungadjao yo mfukare. Bo fundi, ngarilaaniyo, wandru wadungo tiye zindru zi. Yewe hindri bo fundi, pvoko Mngu nde yalaani, Mtrume nde yalaani. Epvo ngwandzo rambe dje, Mngu nde yalaani, Mtrume nde yalaani. Ayo undo wanashe wahatru, sha Mngu halaani. Comment on va faire ? Waudu wandru washe wahatru, sha Mngu halaani. Comment on va faire ? C'est Allah. Bo fundi, ndo wandru washe no wanashe wahatru no wana, sha Mngu halaani. Ngwandzo ritsilaani o mndru Mngu yalaani. Haina mndru Mngu yalaani, si tsolaani. Kwa Mngu nde yalaani na Mtrume, walaani. Hai, ye ruzise masuala. Première question, muzise ne masuala. Wanashe wangu. Suala la mwando. Enga nyi radhi, ili mndru yakaze zindru zinu ho itswani. Ili wone uka ngodjiso ngawe na itswa shema na djau. Udo zungula neze laana za Mngu. Wehila neze laana za Mngu. Wekantsi neze laana za Mngu. Uroha hule neze rahma za Mngu. Ye ngo ono wani, ngodjibiwa. Ba ze nyile zaho wono ukaze wandru wanu wetswa dju ngodjiono ka tu es belle. Ngodjibiwa uke tu es belle. Sha uhundre ze laana za Mngu, iyo nde question ya mwando tsimuzisa. Fundi, iyo nde question ya mwando tsimuzisa. Bo fundi kubezi, iyo nde ya mwando, tsiuzisa ne question ya mwando. Bo fundi, ndzo ya pvili, asha mwandzo mni répondre iyo. Vous êtes prêts et vous êtes contente et très contente que tu mettes ça dans la tête. Parce que tu seras mieux, tu seras belle, tu seras belisa, tu seras bonita, tu seras magnifique et beautiful, et tu es contente. Comme ça, tu seras belle. Mais tu es maudit par Allah. Tu manges avec maudit. Hein ? Tu dormir maudit. Hein ? Tu manges maudit. Tu marches maudit. Tu es contente ? Iyo nde suala. C'est première question. Ewe wo ngodjibiwa uka bo fundi me katika za mdjibiwa mmono manga mi mwema mana ze nyile. Ngodjibiwa uke mwema she hitswa. Udo zungula neze laana za Mnyezi Mungu. Ngodjibiwa she hitswa shaho shike shema. Udo zunguliya neze laana za Mungu. Ngodjibiwa ukazo wandru wana. Udo hula neze laana za Mungu. Urengo mhono utre harimwa maele ngo ulo na pvala ngawe na laana. Udo la ze laana. Ishahula shila shidungane na laana undja ho mbani. Hurenge djungo uno, unwe djila na laana zindje ho mbani. Inga we radhi. Udo zunguliya neze laana za Mngu zungoni. Ule mba hindru neze laana za Mngu zungoni. Bahari ngwandzo she hitswa shaho shido brûler. E ngwandzo ubrûler, unga we content ubrûler, au brûler, la tête qui brûle, mais tu es maudit. C'est ça la première question. Fundi, ndzo ya pvili, iyo nde question ya mwando. Tsi uzisa. Fundi pveza wende, tsama mdjo bwa tuku.